Дьокуускайдааҕы реабилитационнай кииҥҥэ доруобуйалара хааччахтаах дьону чөлүгэр түһэрии үлэтэ араас ньыманан барар. Бүгүн алгыһынан эмтээһин көрүҥүн холонон көрдүлэр. Алгыс алыптаах тылын эккэ хааҥҥа иҥэринэн санааны бөҕөргөтөллөр, дууһаны сыламньыталлар. Доруобуйаларыгар хааччахтаах дьону чөлүгэр түһэрэргэ туһуламмыт араас култуурунай тэрээһиннэр тиһигин быспакка буолаллар. Бүгүн бастакытын алгыс күүһүн ыарыһахтарга тиэрдэр аналлаах тэрээһини ыыттылар. Бу хайысхаҕа буоллаҕына араас баар. Музыкотерапия, игротерапия, арт-терапия диэн. Эдэр алгысчыт аал уоту оттон алгыһы малыйар үтүө санааны тиэрдэр күүһүн иһийэн олорон иһиттилэр, экки хааҥҥа иҥэриннилэр. Олох араас учуругар оҕустарбыт дьоҥҥо санааларын көтөҕөр, айыылар тылларын тиэрдэр Битээлэ Чировка бастакы уопут буолла. Маннык сылдьаммыт алҕаан, ыллаан, оһуохайдаан хардара гынаммын дьоҥҥо ыраас эйгэни хардара гынары аччылаан, араҥаччылаан, хоһону ити хайал аҕалбыт киһи диэн бу үлэлии-хамныы дьон. Сылга бу кииҥҥэ 2 тыһыынчаттан тахса киһи эмтэнэн доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэн тахсар. Протезтары оҥорууну таһынан эмтиир араас ньыманы тобулаллар. Инвалидтар биһиэхэ улаана киирэллэригэр улахан нууччалыы тревожно-депрессивное состояниелаах бу настроениеларын фона олох мөлтөөн киирэр. Уонна действительно бу культурная организация олох үчүгдүк туһалыыр. Санаа туохтааҕар да күүстээх диэн мээнэҕэ эппэттэр, доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон бүгүҥҥү алгыстан дуоһуйууну ылбыттар. Уус Алдантан Светлана Шадрина хараҕын эпэрээссийэлэтэн сарсын тахсаары сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар. Бука бары олус дуоһуйдубут. Кини арчытын олох ис сүрэхпититтэн ылынныбыт. Олох очуруттан охсууну ылбыт дьон санааны көнньүөрдэр, сүргэни көтөҕөр алгыстан, ырыаттан-тойуктан күүс-уох иҥэринэн олоххо талаһыылара күүһүрүө. Олег Колесов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.